Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi PUBG Mobile, FP Foot'ta ve Era Galatas'ta oynuyoruz. Ve neden böyle bir giriş yaptım bilmiyorum. Her neyse. Shotgun challenge yapıyoruz bugün. Hadi geçelim. Nova'ya gidesim var. Nova'ya ama gitmeyeceğim. Poçik'e gideceğim. Nova'ya gideceğim. O piti sen seni seçeceğim. Pikachu seni seçti. Pikachu Erayeli favori yeri. Tabii ki de Poçiki maalesef zaten favori yeri. Adam çok haz atılınca şey ya çaktı ben lan kuru. Bu arada bombayla kiralamak falan serbest. Bu arada pompalıyı bulana kadar da başka silah kullanmak serbest. Hadi uç yürüyer uçak. Poçiki gayet güzel uçtuk ya. Gayet uçtuk şu an Poçiki. Bak Poçiki'yle şuradan tut yapmışlar. Boşa. Poçiki'ye gitmeye çalışanlar. Siz de gelin buraya. Hap şu. Pompalı bulana kadar başka silah serbest tabanca alacağım. Neyse. Aynen güzel. Seni sevmedim. Seni sevmiyorum ben tabancadan. Çak uba. Pepe Allah'ım belası. Lan şatkanım. İnşallah oyun sonuna kadar şatkan bulmam da şatkan çalışmamış olmaz. Şatkanı bulduğum gibi çekiyorum. Hadi şatkanı bulmayayım yeter ya. Ya şatkanı yazıyorum üstüne. Hadi ben görmedim şatkanı. Şimdi UMP'yi de kullanamayacağım. Şatkan çalıyor. Hastalık bok gibi. Kardeş ses vermeyecektin. Geliyorum orada mısın dostum? Ben buradayım. Botsam botum de. Bot değilsem botum de. Tamam abi. Sal abi. Adam ya. Adam görmüş Allah'ım. Susturucu otomatiğini alacak. Hiçbir şey yok. Ama bir tane pompalı vardı ona satılıyor. Adam da bize almış bir işi yapıyor. Hayvan gibi bir şey yapıyoruz ya. Mermim biterse de bu arada yer geçebiliyor ya. Allah'ım. Duyguları. Bana şatkan mermisi verin de yani öyle oynayak yani ağlarınızı bu yani. Hadi Red Zone'da ölürsem Red Zone'da ölürüm. Gel lan Red Zone vur beni. Tamam dur. Ölüyordum lan bot musun nesin abi burası bot yok lan bu bot değil. Abi M4'te gözüm kaldı. Ben UMP'yi yeniden uçtum ya. Bakıp hatırlarım bu. Pompalı mermisini yaptım. M4 susturuculu 4 x'li en alınabilir kadar güzel M4. Naber? Rezon erkeksen düş kafama hadi. Gel dostum. Adam mısın lan? Gel lan düş hadi gel.
Gel düş. Bekliyorum. Yavaş Hakan. Gel açtım. Düş kafama. Düş kafama. Sıkıysa düş. Göreyim bak. Evet o bana abi diyor düşmüyor. Göremiyorum. Ha bak ne oldu o zaman düş. Düş kafana. Koşma bana koş. Bam. Bana pompalı vermesi getirdiği dostum. Lanet olsun dostum sana. Herkes bak normalde challenge yapmadan hala pompalı ya. Şuralara gireceğim bakalım pompalı vermesi falan bulursam diyeceğim de buralar lootlamışlar ya. Adamlar şatkan görmüş belki alırsın. Kim bilir. Oo, eyvallah oyun bebeğim. İnşallah burada vardır. Buraları lootladığına göre ya da şuradaki pompalı mermileri falan almadığına göre burada da belki pompalı vardı onu da almadılar. Böyle bir zeka şey geçti. Teori geçti. Hem 4 saat alayım da 100 lira falan bakayım. Sus sessiz değil. Ah. Oy. Tövbe. Osur ses gibi. Ha bu arada yakın dövüş silahları da serbest ha. Araba gel buradayım. Araba nereye gitti? Gel buradayım. Bak sıkıyorum. Az önce araba geçiyordu. Araba burada. Shotgun çalışır olacakları. Neyse. Pompalı çalıştan da bu kadardı. Artık daha yapacak bir şeyim yok ya. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle challenge videoları falan istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.